O! Yr ail peth metal dwi wedi darganfod. O, mae hwnna'n peth da, mae rhaid i fi deud. Gyda wire mewn hyn. O, cau dy geg, buchod, just comia law. A mae gyda nhw ffens. Ac eto, mae gyda nhw... Na. O, sori, mae gyda nhw router mewn hyn. Gwydyr. Ie. Yeah. OK, Lawrence. Ti'n bar... Dych chi'n paratoi? A, gwydyr... A, sori. A, gwydyr, ail gwydyr i gyd mewn hyn. Metal. Ww! Be dwi wedi darganfod? Unrhyw top a gyfer yeah, unrhyw cap. Ww! Un peth arall, be dwi wedi darganfod? Oh, wire. Okay. Wow. Wire. Nail. No. Okay. Chydig bach yn distaw rwan. A nail. Enfawr. Ww. Okay, y peth olaf yw hwn. Rhan gyda breg a wedyn a gaf y canlyniad. O, sbia be dwi wedi darganfod. Mae hwn yn peth enfawr. Ah, bendigedig yma de. Okay. Ww dia. Mae hwn wedi syrthio felly. O, oh, waw. Sbia ar hwn. Ah, gwych. Reit, mae hwn gyda hwn, a wedyn mae rhaid i fi brwsio hyn. Right. Actually, dwi'n mynd i... Unrhyw mechanics da. Dwi'n meddwl ar ran gyda drws? Na, dim drws. Achos mae'n mwy arbennig na hyn. Okay. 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 A gaf y canlyniad. Spasiba, меня drugi i до свидания. Diolch yn fawr iawn, gyfeillion, a hwyl fawr. Köszönöm szépen, barátaimnak, és viszontlátásra.